Roma mata upoiva, o le alofa o le antua ua filifili ai, ma faa o lai nai tangata. O le upu moni o te whai antua i luma o Keriso, o te le pepelo. Ua moli mau mai i ante a ula uloto fuatia ifo i le nganga pa ia. E te lelo u wha noa noa, e lea unua fo i le puapua ngā o lo uloto. Awa u te mawhaia o na fia ana te mau au ia te ama Keriso, e sui a ia uso, o lo u a inga i la le tino. O sa isaura e lu i la tou, o ta mawhai i la tou, o iai fo i le mamalu, ma whea ngainga, ma sauninga o le tū la fono, ma le tapua inga, ma upu na fola ina. O ia te i la tou tupunga, ma ia te i la tou fo i le Keriso i la le tino. O le pule au ia, o le atua e vi ia e whaavavau, amene. Ai le pesia i wei uvalele a fio ngā le atua. Awa o tangata mai a Israelu, e leo Israelu i lanto uma. E leo le whanau foi i lanto uma. Awana tupu mai a Abrahamo i lanto ai whape mai, e vala a wina lau whanau ia Isaako. Olo na winga le nei, o le whanau o le tino, e leo le whanau o le atua i lanto. Ai peitai o le whanau o i le upu o fola ina, e ta ua i lanto o le whanau. Awa o le nei le upu na fola ina, e whape nā i le lanta usanga, o te sauai, e maua fo i e saora sana tamatane. E le na o lea, au ato fo i Rebeka i le tasi, o lo mātou tamau i Saako lea. Au le i whanau mai ana tama, au le i whaia foia i la ua se mele lei, po o se mele leanga. Ina ia tu maule fina ngalo le atua i la le filifilinga, e le ona o ngā luenga, a ona o le na vala au mai. Na whetala i antu i ante ia, e au na le umatua i le wii, pei ona tusia, wa o walofa ia i ankopo, au wa o ino ia e sau. O le nei, se a e asa tanto upu. O ile atua e ale a mi o le tonu. Awana i whaapea. Awana ia whetala i antu i a mose. O te alofa antu i le o te fia alofa antu i ai. O te alofa muti vale fo i le o te fia alofa muti vale i ai. O le nei, ele mai le ua manao, ele mai le ua tausinio, ai mai le antua o le alofa mai. Awa ua whaapea mai le tusi a Farao. O le nei lava le mea ua o whaatu ai i ante oe. Ina ia o whaalia lo mana i ante oe. Ina ia ta ua fo'i lo wingo i le lalolangi u malava. O le nei, e alofa ia i le ua ia fina ngalo i ai. Ai whaamaa e ia i le ua ia fina ngalo i ai. A nei e te whai mai i ante au. Pese ale mea o ai mai ai pea ia. Awa o aise ua tete e antu i lona fina ngalo. So ia, o oe le tangata. O ai e oe o le fina watu i le antua. E whai antu ea le mea na whaia i le na whaia o ia. Se a ea ua e whaia ia u whaapea. O le whai ipu o mea e le pule ea o ia i le o mea. E whaia i le palunga e tasi o le tasi ipu o le mea lelei. A o le tasi ipu o le mea whaatau waa. A whai ua ono sa i le antua. Ma ua matua whaapale ipu o le tosa ua whaatatauina i le malaia. Ina ua fina ngalo i e whaali mai ai lona tosa, ma whaailoa mai ai lona mana. E whaailoa mai ai fo i le whaula i lona vi inga ipu o le alofa. Na ia mua i saunia i o i le manuia. O i tato fo ina wala awina ia, e le ngata iutaia ai ato fo i manu ese.
Pei ona fetalai mai o ia i le Hosea. O te taua le anu o lo unu. Sa le so unu. O te taua fo o ia o anu faina. Sa le alo faina. O ile mea sa whape atu ai a te ilatou. E le so unu o tau. E ui fo i ina taua ilatou o atali i o le atua soifua. Wa alanga fo i Isaia ia Israelu. E ui lava ina whape o leo neone i le samile to atele o le whanaunga Israelu. E whaola ina e ua tutui. Awa e whauma i ia le mea. Ma whaasa ina i le amio tonu. E whaasa i le alii o na whai o le mea i le nu. Pei o na whai mai fo i ana mua i Isaia. Ana le whaatutoi ina i le alii o sa pauta ni whanau mo i tantou. Po ua avea i tantou e pei o Sotoma. Ma whaatatau ina i tantou i a Komoro. O le nei, sea ea sa tantou upu. Ua maua le amio tonu enu e sena latou le sa ili le amio tonu. O le amio tonu lava le maua i le whaatuatua. Ao Israelu na sa ili le tūla fono le amio tonu. E le io o i latou i le tūla fono le amio tonu. Ona o le a ea. Ona ua le sa ilia i le whaatuatua. Ai pesia i o ngā ruenga o le tūla fono. Awana latou tausua i le maa e tausua iai. Pei ona tusia, whauta, o te tuisi ona le maa e tausua iai. Ma le papa e tau te vai. E le mafo i se tasi whaatuatua i ante ia.